ulah lagi. Deh, gak usah didengerin. Apalagi dia minta-minta begitu. Minta apaan emangnya? Gua juga gak ngerti dia ngomong apa tadi. Gua mikirin kopi gue. Habibah yang cantik dan soleh itu sudah nerima hadiah dari saya dan sudah buka belum ya? Kan saya dari pagi di kios, Mas. Saya nggak tahu. Kita harus cepet. Udah berapa yang ikut kita? Lumayan, Bang. Berapa? Ya, kagak sebanyak yang ngedukung Bang Bondan sih, Bang. Bang, operasi jadi. Jadi. Cuma lu yang gua kasih tahu. Nanti gua kabarin lagi. Emangnya koreng kenapa, Bang? Gak apa-apa. Siap, Bang. Kan kita tuh kudu gantian ngajar di sana. Di Pasar Makmur. Siapa duluan yang ngajar di sana? Emangnya mau ngajarin ngaji dulu apa sholat dulu? Ah, elah kalau masalah itu mah gampang. Mendingan dibarengin aja. Ngajar ngaji sama ngajar sholat. Gila, gila, gila. Yang kita tentuin itu siapa duluan yang ngajar di sana. Mendingan kata gue mah bareng-bareng aja, ya. Biar gampang. Bener? Woi, wah, woi. Woi, kumaha ini? Nanti gua kabarin siapa duluan. Kopi gua belum habis nih. Deh, kalau gitu habisin dulu kopinya deh. Iya dah. Wan, kalau tanda-tandanya macam ini, ambo gagal, Wan, ke tanah Arab. Iya, Bang. Mulai ngeluh. Lembek antum. Sabar dong. Antum harus yakin ya. Percaya sama ana nih. Sebentar lagi pertolongan Allah akan turun. Yang penting yakin. Wan. Ternyata kau di sini. Ku cari-cari kau ke mana-mana. Assalamualaikum Ibu Rosma yang berhati mulia. Ada apakah gerangan mencari anak? Waalaikumsalam. Kios kau itu sudah mau jatuh tempo. Jadi bagaimana? Kau itu mau perpanjang atau? Astagfirullahalazim. Anak itu pikun sebelum umurnya. Anak lupa. Ini tanggal berapa ya? Gabuk. Man, tanggal berapa? Ambo lupa. Ini lupa. Alafu, anak pikun ini. Sudah akhir bulan. Jadi kau mau perpanjang atau bagaimana? Hah? Iya. Istakmin. So pasti itu Ibu Rosma. Ana tujuannya datang kemari itu satu-satunya untuk berniaga. Ya tidak mungkin Ana tidak ingin memperpanjang kios yang Ana sewa. Mana uangnya? Cepat, mana uangnya? Ya. Insya Allah. Mana? Ya. Insya Allah secepatnya Ana silim. Oke, saya tunggu di kantor ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, berikanlah pertolongan kepada hambamu ini ya Allah. Amin. Berikanlah jalan keluar untuk setiap cobaan yang begitu banyak Engkau berikan kepada hambamu yang lemah ini ya Allah. Amin. Sesungguhnya hanya Engkau tempat hamba bersimpuh dan meminta pertolongan. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Jadiunallaha wallazina amanu wallazina amanu wa ma yajda'u. Assalamualaikum Bu Ani. Waalaikumsalam Pak Toto. Illa anfusahum wa ma yas'urun. Pak Yusufnya belum datang, Bu. Ada apa sih Pak? Kok nyariin Pak Yusuf terus? Saya ada perlu dengan Pak Yusuf, Bu. Oh iya, Bu. Bu Ani minta tolong kasihkan ini ke Dek Habibah ya, Bu. Fi qulubihim maradun. Assalamualaikum. Sadaqallahul azim. Iya Bu Ani. Waalaikumsalam Bu Ani. Hibah. Ya. Ini dapat titipan dari Pak Toto. Katanya buat Habibah. Ini apa ya Bu Ani? Nggak tahu isinya apa. Coba buka isinya apa. Coba buka. Ini nanti saya buka Bu. Makasih ya Bu Ani. Oh, iya udah deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bang Apoy dan abang-abangku tercinta lainnya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alafu, ana mau bicara sebentar hanya sama antum. Hanya sama antum. Sebentar saja Bang Apoy. Dan ana akan sangat berterima kasih kalau saja antum. Gua lagi kagak mau nonton. Gak mau nonton drama Korea gua, drama mulu lu. Ya Her, Bang Apoy yang baik hati dan budiman. Begini Bang Apoy, saat ini ana sedang diuji atas perniagaan dagangan ana. Dan ana seperti dikasih pilihan oleh Allah. Apakah ana akan bersabar atau malah sebaliknya ana akan kufur akan nikmat? Ya ana. Kelamaan. Ya Her, ya Her, ya. Kelamaan lo. Ya, Her. Gua lagi ngopi nih. Ganggu ngopi gua aja lo. Ya Her, ya Her, ya Her. Bang Faruk, to the point aja sih. Bang Faang, tolong Bang Faang. Ana ini akan bicara hal yang sangat penting. Jangan dipotong. Ngomong jangan muter-muter. Ya, pusing. Ya, Bang Ovi, tolong ana lagi mau bicara penting. Nggak dibilangin. Ya, lu jago banget sih actingnya lu. Kayak aktor lu, kayak bintang film. Udah, langsung aja. Lu mau apa kemarin? Alafu Bang Apoy, ana tidak bisa. Kalau begitu lain waktu kita cari waktu yang pas ya. Nanti ana kabari antum Bang Apoy. Ana permisi dulu, ada abang-abangku tercinta semua. Ya udah. Assalamualaikum. Salam. Gua curiga sama nih bocah. Ada maunya lagi nih, mana? Bikin ulah lagi. Deh, gak usah didengerin. Apalagi dia minta-minta begitu. Minta apaan emangnya? Gua aja kagak ngerti dia ngomong apa tadi. Gua mikirin kopi gue. Habibah yang cantik dan soleh itu sudah nerima hadiah dari saya dan sudah buka belum ya? Kan saya dari pagi di kios, Mas. Saya nggak tahu. Saya bukan tanya sama kamu, Jat. Barusan situ nanya. Iya, tapi bukan tanya sama kamu. Sebentar teman-teman, saya minta waktunya ya. Saya minta waktunya sebentar saja. Ngumpul sini. Ada apaan, Bang? Begini, teman-teman. Mulai besok di musola kita akan ada kegiatan belajar mengaji dan belajar sholat. Oh, ngaji. Nggak salah Bang Bondan.